Nou vinn dir lakour ofisielman, seki nou ti deza inform lapres, mo krwar lapres okouran, ki nou fer enn demann pou ADN, enn demann pou tes ADN, tes fingerprint, tes palm print, lor tou ladrog ki finn trouve. E kifer nou dimann sa? Nou dimann sa premierman parski nou garanti, nou pa pou demann enn zafer pou nou met enn ron gol. Nou garanti ki nou kamarad Akil Bissessar, ki inn dir nou ki okenn moman li pa ti ena okenn ladrog avek li, ni okenn sak avek li. Me ou konn nou, dan Avengers, mwa, Sanjeev, e mintnan nou ena nou zenn kamarad e tou lezot, nou kontan fer nou prop lanket. Nou'nn fer nou prop lanket lor sa issue la, nou'nn fer nou prop lanket lor sak, nou'nn fer nou prop lanket ki plas li finn pase, nou'nn fer nou prop lanket lor CCTV. E dayer, seki interesan, bann NSS ki nou kone, bann NSS Avengers ou bann Police Avengers, konfirm, mo dir bien, konfirm seki mo fek dir. Savedir pena sak avek Akil Bissessar, pena seki nou apel ankor enn fwa, okenn bann lezot, sa bann plas ki finn pase la, pena okenn moman finn arete, a okenn moman ki lapolis pe donn informasion a Lagazet, swadizan inn arete, swadizan inn pran sak, nou pe defie zot lor la. E donk sa, nou demann sa ADN la, e sa ADN la pou vinn demontre ki pena. Enn fwa pena sa lor ladrog, donk ladefans de planting pran enn lot proporsion. Ladefans de planting ki lapolis finn mete pran enn lot proporsion. Konpletman proporsion. E alor, kifer nou dir, e kamarad Sanjeev taler pou komante, kifer nou dir ki Akil Bissessar, li met li dan sa pozision ki li ete zordi la? Les mo dir ou enn papie ki nou donn zot enn case. Se enn case dan lekel mo kamarad Akil Bissessar paret pou lakize. Rig Singh Nidrou. Donk, nou les lapres lir limem e zot pou trouv dan body information ki finn ena e kifer zordi bizin fini Akil Bissessar. E enn dan bann temwin dan sa case la, se, selon lapoursuit mem, se Madam Kobita Jagnat of Angus Road, Vacoas. E donk, mo remet zot enn kopi sakenn, taler zot pran li pou pena okenn disruption. E donk, vwala. La, nou dimann mazistra osi ki pou nou met case la de zour, kifer met case la de zour, pou ki lapolis vinn dir nou kot finn arive avek seki nou apel rapor ADN, fingerprint e palm print. Pa oubliye ki dan FSL, zot al tre vit. La, ler nou dimann zot, nou santi enn eleman tike, e se pou sa ki nou anvi gard sa presion lindi prosin e mardi, argument lor sa issue la. E donk, si pena lanprint, si pena ADN, si pena tou sa bann zafer la, laversion dan ladefans pran enn shape nouvo. E nou pa'nn aret la. Nou dir ki nou, bann avoka d'Akil Bissessar, nou pre pou burn the clock, burn the midnight candle, e pou fer de sort ki fini pran so lanket. Nou'nn ariv plis ki 121 kestion fini poze. Nou'nn done, nou ti lib samdi, nou ti lib dimans, e nou lib zordi. E nou anvi fini pran lanket avek Akil Bissessar, koumsa kapav lapoursuit pran enn pozision, dabor new circumstances, e deziem, pou pa objekte a la remiz an liberte de nou kamarad Akil Bissessar. A okenn moman zordi, lapolis inn dir nou ena lezot dimoun pou al pran lanket, ena lezot temwin. Donk, mintnan, seki mwa, mo ena pou dir, mo pas zot mo frer Teeluckdharry Sanjeev, ki pou dir zot bann mo. Wi, mersi, Rama. Right, e Akil, kouma nou finn dir, li viktim enn sistem. E nou finn trouve ki Premie Minis limem finn koumans so kanpagn elektoral, finn koumans al fer bann kongre. Tem kongre, se arestasion Akil Bissessar. E sesi di, li bien tris. Tou parlmanter, tou avoka, tou polisie sipoze konn konstitision. Tou dimoun ki akize devan lakour, zot benefisie de prezompsion inosans. Par kont, ki nou trouve, deklarasion li vinn de Premie Minis, e kifer li fer sa deklarasion la? Kestion ki pe poze, eski li anvi intimid bann lezot institision? Eski li pe interfer dan travay lapolis? Kifer finn set up enn Special Striking Team. Kifer Special Striking Team ena enn hit list e kifer Akil Bissessar figire premie lor hit list? Mo kamarad Rama inn fer bann resers, inn gagn sertin bann ransegnman avek NSS. E taler li pou kominik ou ki bann ransegnman ki li finn gagne. Me poz oumem lakestion, si nou ti pe viv lepok bann Romin, setadir Pravin ti enn anperer, ki li ti pou fer ar Akil? Zet Akil dan larenn bann lion? San ki ekout so version, san donn li lokazion pas lakour, etablir so version, donn prouv so inosans, setadir koumsamem, vini vit-vit lor laplas piblik, fer bann diskour parey, li ena radar, be so radar kot ti ete exakteman 2 an de sela, 29 out, kan bato ti vinn kraze lor Moris? Bato inn rant dan territorial waters, inn rant dan internal waters, inn kraz lor resif, inn rantre, inn rant dan lagon, finn ena oil spilling. Kot ti ete radar la? Radar la pa ti pe marse? Kifer radar la pa ti pe marse sa lepok la? E aster la, pou Akil, radar pe marse? Kone, bien fasil pou fer bann alegasion. E fode pa nou fer enn prose lor enn platform politik, lor kes kamion. Tou dimoun benefisie de prezompsion inosans, tou dimoun ena drwa etablir zot defans, donn zot version. Permet zot donn zot version, pa kondann zot lor bann, seki nou apel lor bann hearsay. Sirtou dan enn kes parey, lafason ki fer lapolis, e pou sa, Akil Bissessar finn panse, finn pran desizion pou donn so ADN, donn fingerprints, donn so bann telephone details, sa osi subject a proviso ki pa rant dan bann zafer avoka klian. Li finn osi donn konsantman pou check tou so bann email. E tou sala li consistent avek prezompsion inosans. Premie letap isi, setadir nou bizin satisfer lakour ki finn ena change in circumstances, finn ena progre dan lanket. Kan nou ti fer premie mosion, lapolis ti poz zis trwa kestion. Zordi, inn ariv 121 kestion e inn fini kouver enn bon parti laspe lanket polisier. Right? Sesi di, nou pe dir zot, si bann politisien pou fer parey, pou pronons zot avan ki lakour etablir kilpabilite, be kot nou pe ale? Nou dan enn demokrasi, nou sipoze respekte konstitision, nou sipoze respekte leta de drwa. Permet lanket progrese, permet lakour fonksione. Ena separasion pouvwar. E sesi di, nou atann, randevou se lindi. Lindi pou ena proforma stand dan sa zafer la. E si bizin ena argument ki fer bizin met enn deziem mosion, se pou mardi. Sesi di, nou ena enn zenn koleg, Yovan Sankar, pou dir kelke mo. Bonzour, donk, mo pou zis fokaliz lor kote lanket. Mo pe asiste Akil, anfet, pou so lanket ki li pe done, anfet, o CCID. Nou bizin dir ki li pe kolabore plennman avek bann eleman, anfet, di CID. Kouma bann kamarad inn dir, linn donn so consent pou ki lapolis kapav check so bann portab, so email, so ADN, e ainsi de suite. Donk, nou pou atann bannla kontign fer zot travay. E nou pou asire ki zot fer lanket la, konplet lanket le pli vit posib, pou ki zisteman nou ena tou bann eleman pou kapav al de lavan avek case. Vwala. Wi, mersi, Sankar. Mersi. Nou ena enn lot let demin ki nou pou rann piblik, signe ankor enn fwa par bann kamarad, tou kamarad avoka. E lalet, li pou enn let ki nou pe demann lezot zafer a lapolis. Nou pe dir bann dimoun swiv tou sa, parski le case Akil Bissessar, se pa Akil Bissessar, se case Larepiblik. Se enn kes ki ledrwa de sak Morisienn, Morisien, Rodrigez, Rodrige, Agaleenn, Agaleen e Chagos, zot tou an danze. Si sa posib avek Akil Bissessar, li ve dir ninport kan, tou zournalis, e dayer zournalis lor lign de mir, e zournalis, e lor radar la, li ena enn ti radar li. E nou va get enn kout kantite travay ki bann la kapav pre a fer. Me danze, li danzere, se enn eta vwayou, e nou bizin pran tou prekosion, e le prekosion ki nou bizin pran, li dan lintere de la Repiblik. E nou, antan ki fighter, nou pa pou kit nanye, nou pa per, nou pou fer travay ki bizin. Mersi, a la prosenn fwa, si Die le ve.